Bon, o yaafoto, nane hari songo on kupi. Donc, hari appelji goo naati. Ɗon anndi hari miɗo yewtude on fii ko ko woni feƴƴude Amérique fewndo ɗoo. Awa mi fenanaali on. Hari ɗon anndi ko fii ɗum ko on étape ɗon mi wonno yewtugol. Si songo on kupi, parce que si tawi appelji ɗin naati, interrompay. Miɗo faalaa taw anndude si tawi songo on no moƴƴi. Amérique, hay mi gaynaali wowlude. Hay mi gaynaali wowlude, j'ai reçu beaucoup des informations. Kono fewndi Amérique fewndo ɗoo. Inneteeɗo tawo Abdul, jeyaaɗo e sécurité UFDG, wonɗo ton, wonɗon ceenaama. On waɗi sabu haa buy arrêtaama, hay mi gaynaali haalde ɗoo, nane kam fuɗɗi yewtugol si songo on kupi. Ko fii on albalaw mi faalno on yewtugol. Awa ko honɗum fewndi? Mi haalani on, problème, kala ka yawɗaa, sa aadanike problème, a heɓay problème. Parce que yimɓe ɓen, ɓe duwaama faamugol laawol ngol ɓe duwaa ƴettude ngol. No anndirɗon non, e hannde seragle UFDG, woɓɓe ɓen Amérique, jeyaaɓe ɓen ton. Ɓen ɗon no luunoo salle. On salle mo ɓe luwi ɗon, ko ɗon ɓe faalanoo, n'est-ce pas, joɗɗingol fédération on hannde. Dans ce cas, moi je vous informe, moi je m'en fous, hein. Moi, ce que je vais vous dire ici, là, vous allez voir tout à l'heure sur les réseaux. On anndi piiji ɗin, mo yi aadoto gere, police ari, kala nanngaaɗo ɗon heɓi problème. Si tawi ko Nicaragua rewruɗaa, si tawi ko nokku si ari han e cokko on heɓi problème. Amérique ton no mi nanirta non, haray a gaynaali. Haray an si tawi sa iwi Lagine, a sonjike, a lettike, a tampi haa a hewti Amérique. Goɗɗo noddiima a yaw manifestoɗaa contre goɗɗo. Police nanngiima e ɗum. Haray an a gayniri. Haray ko ɗaɓɓataa kon. Ɗon a heɓi ɗum. Ɗo e ɗo hay naatuɓe université, manifesti hay en Algérien. Hannde on no nanngaa ton, on faami, o yi'i ko feƴƴi kon. Donc, informez-vous, woodi yimɓe nanngaaɓe. Jooni, e ari hannde ɓe waɗayno, ɓe joɗɗinayno fédération seragle UFDG on, Amérique ton. Awa, UFDG Cellou Dalein immi, yahi wono manifestaade inugol libéré yimɓe ton. Jooni ɓe yahi ton, ɓe faala waɗde ton pagaille. Police on meloti buy, naɓori. Ko ɗum ɗon mi wonno wi'ude hannde. Waru hoore waɗayno Amérique ton. Waru hoore hulɓiniiɗo, parce que mo kala no décidi ko décidi kon. Anndi so on sikki on empêcay yimɓe ɓen, maa so on sikki on empêcay goɗɗo waɗugol ko faala, onon hiɗon yurmi. Et que les gens sont vendus. Ko jelu onon wonɗo yoɓude yimɓe ɓen? Vous payez combien à ce peuple-là? Ko jelu wonɗo yoɓude jamaa on? On huwondiray, parce que en fenanaali ma e gardijo dow wi'eteeɗo Abdul, on ɗo wo melotaama. E buyno ton nanngaama e, et puis kadi ɓe wanna on e appel en diffamation, parce que ko waɗɗon kon, c'est pas normal. Les gens sont libres de se manifester, de soutenir ce qu'ils veulent. Jooni non, so on inni on haɓida e jamaa on, awa Amérique hannde welay. Hannde ɗo yo weetu. Buy yi'ay ko miijanooki. Buy yi'ay ko habbanooki. Parce que, he, o wata empêchude yimɓe ɓe. Ko on na resi, ko on resi suɗo. Fiɗo yaw jogii ɗon photo, hiɗo woola. Hiɗo waɗa wurdu wurduure. Birdi birdire. Jooni non, laaɓay jooni. Wonɓe responsable ɗum ɓe. Poursuite judiciaire immoto contre mon. Yahon justifiyo ɗon. Ko fiyon ɗum aran ɗon ton. Waɗɗon manifestation. Est-ce que ça les concerne? Est-ce que c'est quelque chose qui sont liés à ce que vous dites? Parce que ɗo ya waɗu, ɗo ya luusal Amérique ton, haa waɗa événement, haray no woodi sabu mum. Haray ko berɗum ɗo woni ko fewndi ton fewndo ɗo ni. E nambara on no memminaade. Moƴƴa, moƴƴa non. Albalaw on no arde. On faami. Donc, haray ko e jamaa on anndu piiji ɗin no fuɗɗi sansugol. Ah, no fuɗɗi sansugol. Telen Amérique. Alla waɗi ɓen ɓe ukkondirɗon ɗon. Ko ton tawɗon ɓe. On ɓuraaɓe taakude ton. Laaɓay jooni. Min ko minata on tun. So on associe image ji mon, haa ka ɓe yahata ɓe nanga on, ɓe naɓa ɓe maroya on. Vous allez comprendre. Ko mi haalani on kon ɗo, Yaltay jooni kadi, vous allez voir. Tout à l'heure. Parce que depuis ñalorma mi faalno waɗugol alerte e mum. Faami? Yimɓe ɓen no duwa faamugol, les gens sont libres de choisir leur camp. Chacun est libre de choisir ce qu'il veut. Si tawi non, on faala kadi yaltugol holla to yimɓe ɓen onon kon dictateur ɓe. Allez, vous allez voir. Donc, haray ko ɓuri kon hittude taw, selon nos sources qu'on vient de m'envoyer ici. Haray ɓe annuli événement on. Événement on, c'est annulé en raison d'une manifestation mobilisée par des partis. Ko UFDG Seraga e UFDG, e UFDG normal. Ko ɗun woni ko feƴƴi, no anndirɗon non 4 mai 2025. Hannde nde ñalaande ɗo, no gasa fewndo ni ko 16 heures à côté d'Amérique. Dans ce cas, hari Seragil UFDG ka ministre Ousmane Gawal jeyaa ɗon, hari ɓen ɗon no waɗde ko wiyetee kon e congrès maɓɓe on joɗɗingol fédération. Donc dans ce cas, ko hannde nde ñalaande ɗo, sonnaaɓe bus, sukaaɓe bus, e yimɓe buy woni ko yahi. Ɓe luwi non salle. E nder on salle ɗon, y a des cas. Hari UFDG ariino no faalaa luwugol nde ñalaande ɗo. UFDG Seraga yahi. Tawi luwiino il y a 2 mois dans ce cas. Dans ce sens, ɓe yahi kadi ɓe avertisi police on. So yi tun police e ɗum. Ɓe aɗa lanndo image minuma, quand ça sort là, tu vas voir. Parce que ɓe yahi memmingol ton gere. Jooni non ari haa ɓe traqui yimɓe ɓen. Ɓe naɓiima police. An itti ɗo kaydi ma heɓi problème. Si tawi ko Nicaragua rewɗa, si tawi ko Amérique ton wonɗa, parce que a alaa droit waɗugol siga ɗin piiji ɗon. Mo kala no woni libre soutenugol ko faalaa kon. Donc, haray fewndo ɗo ni, en anndaa kon no feƴƴata si waru hoore watta ɗon si seede. Ko Alla tun anndi. Kono non, hino arde. Ko saati kon hino saati. Ko saati kon hino saati. Je vais voir même. J'ai vu une vidéo là qui circule actuellement, on vient de m'envoyer le lien. Voilà. Aïe. Je vais vous montrer là. Et voilà. Jale ɓe ukkondiri. Ah, ok. Ah, ino ɓe. Sur la base, il y a la puissance. Ah, ja, ay la ɓe ukkondiroyi. C'est tout de suite même qu'on m'a envoyé cette lien. Copatiro. Ah, ok. Ah bon? Ah, ɓe mi holla on nani ko mi addana ko. Voilà, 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 voilà. Vous êtes en direct sur la page Tidiane la Puissance. Ah. Et nous sommes ici, dans le Bronx, comme toujours. Regarde. On vous a promis que le Serag ne va pas organiser leur manipulation ici, la propagande. Awa, ah, eh. Moi, j'ai mes sources, hein. Min ajuan, ajuan ala e birdi birdire. Ehe, awa, awa ata nannaki. Awa welay woni. Welay woni nani. Awa UFDG jooni na Général Mamadi Doumbouya de ko kamɓe woni piirande hoore maɓɓe. Ɗo ko kamɓe, min mi haalaniino ministre d'administration territoire o, yo ittu o parti ka fichier Lagine. Parce que o parti nde no seede o waru hoore waɗay. Jooni si tawi an hiɗa woni libre soutenugol ko faalaɗaa, goɗɗo kan wona libre soutenugol ko faalaa, awa ata nannaki ndaren ko feƴƴi ɗo ko jooni ɓe adani mi o lien. Eh, ala. E o tan. Hino ɗo, ko ɗo net. La propagande qu'ils ont habitué de faire en Guinée, nous sommes là et pour vraiment empêcher cela. Nous sommes dans le Bronx. Donc, ils ont vraiment. Est-ce que vous êtes d'accord? Est-ce que vous êtes d'accord? Êtes-vous d'accord qu'ils vont organiser ici? Êtes-vous d'accord? Est-ce qu'ils peuvent tuer les gens en Guinée, détourner l'argent et venir ici penser qu'ils feront quelque chose? Êtes-vous d'accord? We want justice! We want justice! We want freedom! We want freedom! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! We want freedom! We want freedom! We want freedom! We want freedom! Très bien. Vous voyez ici, il y a quelques éléments ici. Partout, vous nous suivez à travers le monde. Ko jooni mi addani lan vidéo. On est là pour empêcher. De l'autre côté, comme vous voyez, donc tout est fermé, tout est bloqué. On a réussi. Nous avons réussi. Thank you. Thank you. C'est bloqué, c'est empêché. Ils ne pourront pas faire leur propagande ici. Voilà. Voici, hein. Voilà, vous voyez le bordel là. Voilà, voici la présidente. Thank you. Thank you. NYPD. UFDG lancike ɓe. Non, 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 non. Bon, haray ko anndingol on taw, ɗo na Maninka woni haɓude de, ko entre Fulɓe Amérique wonɓe ton, kamɓe woni lancondirde fii parti UFDG. E ko anndingol on tun musiɓɓe hannde. Hannde si seedaama ɗo, on nanoyay ka radio. D'ailleurs, live mi atti waɗde on, har lan expliquande on ɗum ɗo, hari hay waɗaali. Ɓiɗɗi on hannde, hannde ka seedeteeɗon Amérique, anndoto kombo jeyi UFDG. Miɗo, selon des sources proches, ɓe anndini en, haray buy waɗaama en arrestation, buy melotaama, buy kadi naɓaama, waɗaama sur arrêt. Parce que on anndi, wartindirte, bebondirte ɗo. Parce que yimɓe ɓen duwaama faamugol on nanna maar. O dictature yaagal ko UFDG jogiti. Il faut que ça cesse. Il faut que ça cesse. Parce que marsata, ɓe wata empêchude yimɓe ɓen ta yahu. Ils peuvent pas. Les gens se mobilisent. Les gens soutiennent Ousmane Gawal. Ɓe wata inde yimɓe ɓen soutenata Ousmane Gawal. Ɗum c'est impossible. Ça ne marche pas. Awa, si tawi non jooni ko ni wona yaareede, haray hino yurmi. Parce que min mi jonna on infoji laaɓuɗi de, moi je m'en fous ce que les gens pensent. Moi je m'en fous de ça. Haray ɗo arrestation ji waɗi. Min non ko mi ɓurata tun anndintinde. Ko mi ɓurata tun anndintinde. Si tawi ɗi arrestation ji waɗuɗi ɗo, si tawi rewɓe Nicaraguano e mum, haray ɓe heɓi problème. Parce que en, o yi situation leydi ndin Amérique ton. O yi plan ji ɗin. O yi no yimɓe ɓe wona artirireede. O yi no yimɓe ɓe wona ɗaɓɓitireede. Si tawi non fii ka annda, naadima e problème. Ah, mon cher ami, tu vas te fatiguer. Et ça va te mettre dans le chaos. Mi nani non hay gardiijo wonɗo hoore ɗum on, wonɗo ɓe arrêti mo. Donc, police on ari abbe mi holla. Ko ɗum mi e holla addande ga. Ɗo mi yi dans ces vidéos là, il y a des polices là-bas. Et a yurmi. We love you. Oyi, oyi, police on. We love you. Thank you for everything. Tout est bloqué, tout est empêché. Hey. Et le président Sonna en Bronx. Hey yo. We want freedom. We want. Eh, laaɓa jooni. Yeah. Donc, c'est juste un avant-goût. C'est juste un avant-goût. Ousmane Gawal doit comprendre. Eh, vous le voyez? Attendez, attendez. Ah oui. Vous voyez la femme là-bas, vous voyez? C'est-à-dire, elle est sortie. Voilà. Elle est sortie. Voilà. Voici l'homme de la sécurité, Abdoulaye Mali. Voilà, qui est en Voilà, c'est lui-même qu'on dit il est arrêté, ce gars-là. O innete Abdoulaye Mali, hari mi anndaa ko Abdoulaye Mali o wiyetee. Écoutez, hein, regardez. C'est juste un avant-goût. C'est juste un avant-goût. Ousmane Gawal doit comprendre. Eh, vous le voyez? Attendez, attendez. Vous voyez la femme là-bas, vous voyez? Écoutez. C'est-à-dire, elle est sortie. Voilà. Elle est sortie. Voilà. Voici l'homme de la sécurité, Abdoulaye Mali, voilà, qui est en train de parler avec la police. C'est un homme qui fait beaucoup pour le parti ici. Abdoulaye Mali. Oh, c'est annulé. C'est annulé. Nous avons réussi. They're killing our people in our country. They destroy our economy. They put people in jail. We are against that. Please, we need help. We need help in America. We need help. Eh? Hakkunde Alla e ɗo yurmi. Billahi wallahi tallahi. Abi mi tamaɗo. Ɓe yahi, ɓe yalti, c'est annulé. C'est annulé, c'est la victoire. C'est la victoire. Ok, ok, laissez. Voilà. On a atteint notre objectif. C'est tout. Voilà. Très bien. Eh, no yurmi wallahi. Regardez, regardez. Enlève ça, frère. Vite. Voilà. Regardez. Oh, thank you. Oh, yeah. Good job. On vous avait dit que ça va pas réussir. Nous avons réussi. Nous avons réussi. Notre fédéral est de l'autre côté. Merci pour le bon travail. Ils ne pourront pas. We want justice. We want justice. We want freedom. We want justice. Aliou Ba. Wotan. Foniké, Foniké. Vous voyez là-bas, hein ? Regardez, regardez. Eh non. No yurmi. Eh, frère. No yurmi. Oye, eno ɗo hooreejo maɓɓe on ka Seragil UFDG. Bon, ce que vous devez retenir, ce que vous devez retenir, je venais vous expliquer cette cas qui vient de passer tout à l'heure. Et ala, jooni fulɓe ɓen, ɓe piiri la Guinée haa ɓe ronki, ɓe tawi ɗo waalanaaki ɓe. Jooni ko Amérique ɓe woni piirude. Haray non, o yi'ay ko yurmi ɗe balɗe ɗo, hakkunde Allah. E police ari. Mi arani on hannde waru hoore waɗayno ɗon goy. Hakkunde e Allah. Je vous avais dit à la première vidéo. Min non, hannde, ça va se savoir. Parce que yimɓe ɓen, ɓe duwaama faamineede o dictature yaagal ko UFDG faalaa fondude e hoore leñol Pullo Fuuta. Ɗum gasata. C'est-à-dire, il faut que les gens soient informés au temps. Ɓe no sikkude hannde ɓe yaha ɓe holla doole maa ɓe holla njaggu. Arrestation ji waɗiiɗo. Les arrestations là, ils vont envoyer leurs photos, envoyer les tels et tels qui sont arrêtés. Vous allez comprendre. Anndi ɗo ɓe sewƴude ɗo, kono on anndaa ko woni feƴƴude. Ko ɓe coupiri on vidéo ɗo parce qu'ils ont vu des arrestations. Il y a eu des arrestations là-bas, hein. Problème waɗay goy. Ehe, mi haalani on he. So on tertaaki Dumbuya, albala waɗay e ngol leñol Fulɓe Fuuta. Terte o no yiruɗon mo non. Heɗite, vous allez comprendre. Ah. No yurmi, no yurmi, no yurmi. On annda, no yurmi. Fuu si yurma. Vraiment triste. Ko onon yurmi. C'est-à-dire, pourquoi vous n'acceptez pas la conviction des gens ? Vous allez comprendre. Eh, ɓe wi, quand la tête est vide, le corps souffre. C'est ça. Tagaaɗo, si hoore nde woni vide tun, ɓanndu ndun sonjoto. Ah, ko ɗum woni feƴƴude ɗo. Jooni non ɓe arrêtay on e hoore ko on anndaa piiji ɗi aɗen ɗon hoore mon yaari en, parce que on wata empêchude yimɓe ɓen, wata ɓe soutenir Ousmane Gawal. Ça, c'est impossible. C'est impossible, c'est incroyable. Jooni non, aray non jooni ka heɓoton non albalawji kirɗuɗi e yurmuɗi ɗin. Parce que on anndi, a yata men mina gere. Noddi avocat ɓe mon ɓen nan. Noddi avocat ɓe mon ɓen, lawyer ɓe mon ɓen, waɗon ɓe prévenu. Parce que on men mini problème. Un, ɓe ko luwiri kon o salle fof o remboursé. Ça, c'est un. Deux, kala ko annduɗon o memmini tana ton, ko Allah walli on taw waru hoore waɗaali, goɗɗo annda ko no feƴƴata. Ɗo wana yennindiro fewndi ɗo, nan abbo mi itta ma ɗo an, voilà, tu vas quitter sur ma page. Vite fait. Voilà. Bonne soirée. Donc, min si ɗon moni, ma si ɗon hiɓɓi, min haccu an alaa e ɗon. Min na mi woni président parti mon on de. Donc, min si tawi hiɗon mari ko wiyetee kon stress, min mi haalata fii personne, ko ko fewndi ko ɗum mi haalata. Ala. Donc, e hino ndaare. Ko frère Tidiane waɗi o vidéo ɗo, ko jooni ɓe addani la. Libéré. Libéré, Aliou Ba, libéré, Aliou Ba, Foniké, Foniké. Aliou Ba, libéré, Marwa, libéré. Vous voyez là-bas, hein ? Regardez, regardez. Eh non, no yurmi. Eh, frère Tapi. Ça va se savoir. No yurmi, no yurmi, frère Tapi, no yurmi. C'est vraiment triste. C'est vraiment triste. C'est vraiment triste. Yeah. Hein ? Non, oui, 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 on va zoomer. Voilà, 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 vous voyez ? Vous voyez ? Thank you. Maintenant, nous allons vous revenir, hein. Nous allons vous revenir. On va rester les vidéos et après vous servir. Restez connectés sur la page Tidiane la Puissance et sur ma chaîne YouTube. Vous aurez toutes les informations. Voilà. Donc, c'est ça. Nous sommes là. Bon, voilà, aray fii ɓe faamaali o continuité ɗo. Ɗon anndi sonnaaɓe tigiiɓe worɓe buy wontidi e ministre Ousmane Gawal telen Amérique ton. Min, mono moni, ko loppoti mum. Miɗo wi sere mon on poro, ko anndingol on. Haray ɓooyaama haɓaaka Amérique ɗo, kono fulɓe ɓen ukkondirii ton. Awa albalaw non hulɓiniiɗo no arde. Ça, je vous dis ça. Vision ji buy no prépara. Kono jamaa on ko duwa anndineede. Haray taw e nder kun mouvement un kun 15 minutes waɗu kun ɗo jooni, y a eu beaucoup des arrestations. Ɗum ɗon kadi ko huunde nde duwa ɗon anndude. Min ni o, hannde kadi gooto colonisata ɗo Pullo Fuuta. Ça, c'est fini. Fulɓe ɓen, chacun est libre de soutenir celui qu'il veut. Goɗɗo na neene goɗɗo ɗo, goɗɗo na baaben goɗɗo. Awa jooni non, ɗo na Maninka e Maninka woni haɓude, ɗo na Soso e Soso woni haɓude, ɗo na Forestier e Forestier woni haɓude. Ko Fulɓe Fuuta ɓen woni yahude memmina grève Amérique. Memmina gere, pira hakkunde mum. Ko ɗum ɗo wonana ɗaɓɓeede. C'est-à-dire ko woppa ko Lagine, ko ɗum wona waɗeede Amérique hannde. C'est-à-dire, anndi ɓe wi'i jikku ko jokke. Caawa no sola kono jikku solata. Ay tun ko e désordre ɓe wonno Lagine. Ɓe yaade kadi ɓe holla on désordre ɗon Amérique ton. Kono non keppaaɓe e ɗum ɗo ɓen. Ah, mi sikkaa ɓe fillitanto ɗum goɗɗo law. Haray ko anndingol on UFDG ko ɗiɗi jooni. Ko UFDG mo Ousmane Gawal fii on faamu moƴƴa, e UFDG mo Cellou Dalein Diallo. UFDG mo Cellou Dalein Diallo wi'i UFDG mo Ousmane Gawal waɗataa ɗon jooɗannde, waɗataa ɗon mojobere. Wo ɗum waawataa wonde Amérique ɗo. UFDG seragol on ka UFDG e ka Ousmane Gawal ardii ɗon. Ɓen ɗo yahiino Louis Saal fii joɗɗingol fédération maɓɓe on le 4 mai 2025. Ay ɓe Louis Saal on, UFDG mo Cellou Dalein yahi waɗi démarche ji fii waawugol henditagol Saal on, ɓe tawi ɓe waawataa mo hendagol. Parce que tawi ɓeeɗa yoɓi. Ɓe moƴƴini t-shirt ji comme Seragle, ɓe naati nder. Piiji buy ɓe waɗi influence nder ton tawowo, hari e ɓe jiiɓindiri piiji ɗi. Tout est mélangé. A UFDG wi'i kañum, Seragle o waawataa joɗɗinde ɗon fédération. Awa anndingol. Si ɓe wi'i ɗum jooɗotaako ɗon, albalaw waɗay. Ɓe ari ɓe waɗi plaque je, ɓeeɗa noddi police on. Police on ari traque, duwa ɓen traquede. Naɓori ɓe. Haray ko ɗum feƴƴi, ɓe rapporti pour une nouvelle date. Ay, ɓe waɗay ko ɓe wi'i kon. He, Amérique ɗon, ko avion fottindini ɗon jamaa on. Ko ɗum woni nder ton. Anndi mi haalani on réalité ji ɗin fuɗɗoto woni. Mo sikki yiltitay ɗo goɗɗo. Parce que an, mi anndaa onon ko honɗum hooli ɗon, ko honɗum woni e ko'e mon ɗen. Onon ɗon sikkude ko ko wonnoo kon 2010, 2015 wonta 2025. Menen men jokki Général Mamadi Doumbouya, men tewi. Men tewi pas. Sénégal ɗo kadi men joɗɗinay mojobere. E, sofondiray goy. Menen meɗen jokki Général Mamadi Doumbouya sans complexe. Meɗen jokki Général Mamadi Doumbouya yo welu mo mettata. Ɗum na affaire fulɓe ni. Na pullo, na affaire leñi leñi ni, ko affaire pouvoir. Kono ko ɗum waɗi mi wi'i ɗo, c'est très important. Ministre d'administration territoire on, o heɓi toɓɓe ka o ƴetta. On faami? O heɓi toɓɓe ka o ƴetta. Parce que o parti UFDG, e o parti RPG, e o parti UFR, ɓe duwama itteede e Lagine. Ko ɓe haɗi Lagine yaara yeeso. Ɓe ɗo ɓe duwama effaceede ka système. Ça ne mérite pas d'exister. Alaa wonɗo sabu yo pullo Fuuta ware ɓuri o parti UFDG. Kamɓe no ta manifestation, kamɓe créé FNDC, kamɓe créé Force Vive. C'est-à-dire, piiji buy no ɗo à la connaissance de cause, ko kamɓe waɗata retard e pays o. Jooni non, ministre d'administration territoire on Ibrahima Khalil Condé, meɗen torii mo yo faabo. Parce que o magara ɗo fap, ko parce que o parti ɗo no wi'a no existe. O yi Mali Bamako, ɓe elmini partiji ɗin fap. O yi wano Burkina, ɓe elmini. Wano Niger, ɓe elmini. Wano Gabon, ka président Mamadi Doumbouya yahi ɗon hanki. Ɗum kadi ɓe elmini. Jamaa on duwama faamineede. Parce que tagaaɗo so lorray ko yo elmine. Ko ɓeyata kon e pular. Si tawii bareeru feetii, ko maa ndu waree ta ndu ŋatu yimɓe ɓen. Ko maa ndu ittee hakkunde jamaa. Ko huunde wonde clair. Ay ɓe yahi ɓe créanay ɗo yimɓe ɓen kadi problème e scandale. Amérique ɗon habbe ndaron ko feƴƴata kon. Surnooji ɗi yaltinay. Annde ko sadakaaji njani jaɓa. Taw ko Albala waɗuɗo. Si tawno goɗɗo fellano ɗon, maa goɗɗo warano ɗon, ɓaade on to ɗum yahayno. Jooɗee maba non fenaande. Fanƴinkino ɗon, ay na Amérique laamoto ɗon. Kadi, wonanɓe Ousmane Gawal ɓen, c'est-à-dire, ils sont prêts à soutenir ce qu'il veut. Kono o empêche dema tawa ɗum ko falɗa. Na kanko woni neene ma, na kanko woni ben ma. Hara kanko on ɗum o hoolori. Kanko mo woni libre soutenugol ko o faala. An a wona libre soutenugol ko falɗa. Hara ɗum ko honɗum, fii honɗum? Pour quelle raison? Alors, rappelez-vous et informez-vous, c'est pas leur première fois. Ɓe ni jikku ko jokke. Jikku ko jokke. Kala ko yawɗa ko ɗum tawata. Donc, haray ko ɗum ɓe yahi ɓe waɗi ton kadi désordre. Désordre ko ɓe andira kon. Désordre ponso pansa. Hein? Ko ɓe watta kon ndaare. Ay, ko police sendindiri ɓe ɗon. Non, non, na Maninkaajo woni e waɗde ɗum ɗo de, ko Fulɓe woni haɓude. Fulɓe tun, oy ko Fulɓe e Fulɓe woni ukkondirde. Donc, haray ɗen habbi si ton, ko wata arde ko hikki ɗon kon. E haray jamaa on no duwa informede, si gaɗi piiji ɗo, o kala yo wattan yila. No kamɓe o objectif maɓɓe ko fiita laato, laaɓay. Ay lan andi ko woni kon arde yeeso. Ko ɗum ɓuri e sattude ko feƴƴi kon. Wallahi, billahi, tallahi. Ɓaawo, haray wo kamɓe Usmaani Gaawal ardotaako parti o. Awa mi fenanaali ma hino gerdede. Entre maɓɓe ça va chauffer. Ah, on vous suit. On vous attend. Et on sait qu'on va vous prendre de bonnes notes. Nous suivrons l'actualité en distance. Haray ko yo jamaa on faamine tun. Woni kon feƴƴude Amérique, c'est pas entre vous et moi. Voilà, hino ɗo yimɓe ɓe mérita ndaarugol ɗo hay seconde gooto. Min on, min mono moni, min mi monanaaki hay gooto. Mo kala andi ko honɗum moni. Min si ɗon moni, miɗo wi'i sere mon on poro. Faamine, kala moniiɗo, ɗum ko loppoti mum. Min Paykun Saare a ñammintaa lan, a yarnataa lan. Ko woni ko wonɗon ko naadude, on faami? He, ko wonɗon ko naadugol e fii ngol leñol, e fawo yimɓe problème, e fii piiji ɗi anndanɗon hoore mon, ça les concerne pas. C'est ça qui fait mal. Parce que ɓee yimɓe, ɓe wonɗon naadde ɗo e albalaw. Ɓee ɗo, hay fus alaa ko ɓokkani ɓe ɗum. Kono non ɓe wi'i, huɗaaɗo ka o yahi wo hollay kuddi makko ndin. Ay tun, e ko woopa ɗon ko Lagine fof ko Amérique yaa ton gayntoto ɗon. No yurmi. Ɓen non ɓe wonɗon gerdude ɗon. E ko ton tawɗon ɓe. Ɓe ɓuri on taakude ton. Ko mi toroto on tun, ayo memmini problème on. Ɗaɓɓi, nodde avocat ɓe mon ɓe nani. Parce que vous êtes tous ciblés. Onon waɗuɓe ɗum ɓen fop, vous serez ciblés. E ɓe portay plainte contre vous. Wowla non ɓe ko honɗum ɓe jogani on. Wowla non ɓe, qu'est-ce qu'il vous doit? E ɓe mara droit soutenugol ko ɓe faala kon. Ay haray onon ɗon mari droit supportugol mo faal ɗon, mais les restes n'ont pas droit à supporter ce qu'il veut. Awa, vous allez voir. Ça va chauffer. Haray ko ɗum fewndi Amérique fewndo ɗo. Entre les deux UFDG, UFDG Cellou Dalein et UFDG Ousmane Gawal, c'est tendu là-bas. Police est intervenue. On attend la suite avant que nos représentants là-bas nous envoient des informations. Comme ça, on va vous donner les sources claires. E plan B on, ko fii Amadou Simba on. On andi, mi haalani on piiji ɗin. Ah, gerdete dey. Ça va se savoir. Bon, je vous dirai une chose. Ce que vous devez retenir d'abord, avant qu'on vienne sur le deuxième sujet là. Tant que ɗon ɗaɓɓude ko buyinta on kon, woni si ko Afrique, woni si ko Amérique, woni si ko Europe, ɓe bebenay on. Min non, ko mi supporter jo Général Mamadi Doumbouya. Je défends ses valeurs, je défends la réalité de Général Mamadi Doumbouya. Ce qui reste, on vous suit et on vous attend. Qui vivra verra. Dans ce sens, informez-vous. Fii Amadou Simba on, parce que mi yari mo faala yeddude. O vidéo ɗo non ko 1 heure de temps, parce que en waɗino gooto 40 minutes. Donc, o ber ko heƴi ɗo kon, ko ɗum ɗo waawete waɗugol. E o tan. Bon, au début oya live, mi yewti on ko feƴƴi kon Amadou Simba ko dekkuɗo beere haa way wa firi firiiru. Ari naatugol ka concert Jani Alpha. Ɓen ni o naatta. Ko ɓuri ko yurmude, ko mi nani kon mo fena wo ko ɓiɓɓe makko o wondi. Ɓiɓɓe ma homɓe? Ɓiɓɓe ma homɓe? Si tawi ɗo ko kumpay kun ɗo nene makko no ɗaɓɓutude mo. Je vais te montrer, hein. Voilà, je vais te montrer une vidéo, la fille a andu. On a tous les preuves avec nous ici. Tout. On a toutes les preuves. Des preuves dynamiques. Des preuves qui sont là déjà, que personne ne peut effacer. Voilà. Je l'ai pas vu. L'autre vidéo. Ok, c'est là. Ndaare ɗo nani. Ay, wo ɓiɗɗo makko on ko Jakariya o innete. Ndaare nani. Aɓe mi hollo. Voilà, regardez. Je vais vous montrer. Ayi, ko an e ɓee ɗo wata jokkondirde. Tu vois, regardez bien. Pourquoi je vous montre? Ko fii on kattilu andon, Amadou Simba ko e fenaande woni. Lorsqu'il est venu, tawi mo Mandili. O alaa kanko ko wiyetee ko, o alaa carte d'invitation. Innde makko figura sur les artistes invités. Vous comprenez? O ari naatugol ka première porte, ɓe acci o naati, o ƴawi haa dow, ɓe inni o feƴƴataa. Ɓe inni o feƴƴataa ton. O yiltiti o e daragol ɗon e sonkugol wo ko ma o naata e yennidiro. J'ai tous les vidéos ici. Donc, moi-même, ce que je vais lui dire, si ƴiiƴam ma metti, si ƴiiƴam ma metti, wata tiindo e arugol ka jamaa, sinaa ɗum ɓe bebinte. Kadi ko yi'oton ɗo ɓe mo ataaka mawɗo meela, ko huunde wootere metti mo. On anndi onon ɗo fop, hari on anndaa Amadou Simba e Hurulayni Seydi ka. Kaari ɗon anndi. Vous n'êtes pas au courant. Ko mawɗo meela dévali on secret ɗon kon, anndini jamaa on, kanko e kunji, parce que mi haalani on, Boobo Labaaɗo kan on ɗon o perdino. Fop no anndi. Juwe ƴetti ɗum ɗon dogidi e mum. Donc, enfin, Hurulayni kadi o perdi. Hannde mo woni, c'est-à-dire, il sait pas quoi faire, en fait. Ay no mawɗo meela defalani ɗum ɗon aduna Allah on kanko e jiwun kun ɓe seedi. Ko ɗum ɗo woni o waawaali deeƴirgol, ko sabu ɗum woni yennirde mawɗo meela. Sinon, y a rien, mawɗo meela waɗa mo hay huunde. Rien, absolument. Mawɗo meela, ko neɗɗo jokkuɗo haaju mum. Ah, voilà, il est dans son coin. Mais o waawaali e senndugol ɗum ɗon ka ɓernde makko. Parce que on ɗon metti mo. Ele ko goonga. Mo waali ɗaynugol yummiraawo, wata ɗayde jiw. Sa waali ɗaynugol yummiraawo, wano Boobo Labaaɗo, ko Hurulayni ɗaynata. Fala e hino ko Amadou Simba ari feni kon ga. Amadou Simba fenan on jiwo en. O wi'i o naɓay mo leyɗe Porto, kanko mo mari situation. Kanko e hoore makko alaa situation, ko social o wuuri. Neɓama no wi'eede, fenaande jombay. Fenaande jombay kono joɗɗinta. Kala debbo mo yitta ka aduna ɗo, si tawi on haldi ko dewgal woni hakkunde mon. Tu vois? Ta fenan mo. Parce que on tigi anday tun. Après, c'est fini, hein. C'est fini. Awa fenaande jombay kono joɗɗinta. Ta jaɓu hay debbo. Hay si ko njaatigaagal woni hakkunde mon. Ta fenaande ñiiɓu hakkunde mon. Min ko ɗum si debbo no ɗuuɗi haala, jokku haaju ma. Mi yiɗaa problème ji, ŋuñu ŋaña, ŋuñu ŋaña. C'est-à-dire, c'est des fausses histoires qui ne finit pas. Hakkunde Allah. Donc, voilà son problème. O divorce on ɗon, marsaali, yaaraali no duwiraa non, haajuuji ɗin lancitii. Jooni mawɗo meela ari dévali ɗum. Je vois beaucoup parler. Hannde mawɗo meela, yimɓe no duwa mo sutenugol. Kono on hittinay, ɓe hittina fii mon, ɓe ara ɓe saaka on. Donc, mi nanii mo waɗi ɗo vidéo, yimɓe no addani lan ɗo. Yii, voilà, mi nodday Jani, min fottaɗa, min yewton honɗum. Tawata an, hay iwruɓe Amérique ari naati. Tawatan ko Bruxelles ɗon iwruɗaa. Tawata tu n'as pas l'accès aux salles. Mi haalno, min ni, gooto yaltinta photo makko, ma vidéo makko. Yimɓe no inna ɗo, Tické lanni, alaa ka, ɗum ko fenaande. Tické lannaali. Tous les invités d'honneur. Tawi min hannde min, si je suis invité dans un événement, hay Tické lanni mi naatay. Parce que j'aurai l'accès, ay na gere waɗi. Ko si tawino ko wano Bercy, ma hara ko nokku goo ko tawata, voilà, si l'heure yoni baafe fermete. Ah, are ɗon no waawi faamagol. Kono un petit salle comme ça, ko tawata no entrée sortie, yimɓe no naatde yalta, yimɓe no naatde yalta. Ko les tickets sont finis, mais ɓiɓɓe ma homɓe? Accata fenaande, aɓe meɗintinno ɗo ko woni fende mo sitti fiyo. Amadou Simba no yurmammi, hakkadi Allah. Kadi ɗo, parce que min, moi, je suis pas de ce genre de ces personnes. Écoutez-le ici, hein. Dare ko wattino ko he téléphone, ko iPhone on 6 o jogi. He! Ay ɓe jalay tun mawɗo mela, kono perduɓe no ɗuuɗi nani. Je vous mens pas, perduɓe no ɗuuɗi. Hara non ko perdi, hara na perdi, perdaali. Perduɓe ɓen no ɗuuɗi, je te le jure. Bon! C'est-à-dire, o ronku waawugol tertagol mawɗo mela, heɗe ɗo. Heɗite. Heɗe nani, heɗe. Heɗe. Heɗe nani. Ah ouais. Oyi, Kayas. Heɗe, heɗe. Ah ouais. Min do. Ay, ko pay ko ɗon ko. Mawɗo miile. Heɗe nani, heɗite, heɗite. Mawɗo miile. Heɗite. Mawɗo miile. Nous, on a tous les vidéos ici, hein. Famille. Mawɗo miile. Mawɗo miile. On nani? Enfin, il y a beaucoup de choses qui ont passé là-bas. Kono waɗi, si mi holli on, moi, je ne mens pas, hein. Moi, je m'en fous que les gens viennent dire que tu as raison ou tu n'as pas raison. Moi, je suis dépassé ça. Mon influence ne me permet pas de dire n'importe quoi. Donc, pour votre vraie information, Amadou Simba, o heɓaali accès ka nder salle. Je vais montrer une autre vidéo que vous allez comprendre. Yeddotaako. Les gens essayent de dire, non, c'est pas vrai. Jooni no ay preuve yalti. E tawi wata ko yeddagol, parce que c'est très fort pour eux. Et ala, ndaare ɗo nani. Regardez. Regardez. Grand Simba no darii ɗo, o naataali. Kanko e boyjo makko ɗa, ɓe falno e ɓe naatude, kono ɓe bloki Grand John. Oyi, ɓe jaɓaali Grand Simba naata. Jooni ko ɗum ɗo kadi o faalaa yeddude. Un preuve palpable. Preuve palpable. Ko ɗum ɗo faalaa yeddugol. Mi holla on jooni ka woni fenude. Ndaare moƴƴa, regardez, regardez. He? No, solariyagal kelɗa. Regardez, he, regardez. Grand Simba no darii ɗo, o naataali. Kanko e boyjo makko ɗa, ɓe falno e ɓe naatude, kono ɓe bloki Grand John. Oyi, ɓe jaɓaali Grand Simba naata. Oyi mo ka. Ɓe bonni concert on quoi. Dans ce cas, je vais montrer là où il se justifie. Parce que ɗum ɗa wata démentisude. Je vais montrer. C'est-à-dire, il fait pitié. Il fait pitié, ça fait pitié, ça fait pitié, ça fait pitié. Bon, je vais montrer quelques parties qu'on m'a envoyées. Regardez, il cherche juste à se justifier, ce gars-là, il me fait pitié. Je vais montrer là. Heɗe nani. Déjà, d'abord, avant tout, d'abord, ko Ko wulli kon, dande no sayli. Ko ɓen ka concert, parce que min, mi niɓɓu warugol, parce que ko Belgique nani. Ka penale. Jente nani. Heɗe. Eh, Pullo Fuuta. Yimɓe haa faamude yimɓe ɓen quoi. En fait, mais, a anndi en tant que goɗɗo waɗa buzz e hoore ma, anndataa jaka ko penale yimɓe ɓen. An ko ɗum mi seedi e mon goy, mais mi faalaa ka penale. Faalaa ka penale. Avant tout, d'abord, ko min e jani d'abord, hiirde haa weeti avant tout. Déjà, d'abord, avant tout d'abord, ko ɗon tan fuɗɗi. Ko ɗum waɗi si mi holli on premier vidéo, o fenay, nane non fenande, wo ko kanko e Jani hirdi haa weeti. Mais a naataali hay ka concert. Pourquoi tu n'avais pas dit ça avant? Pourquoi tu n'avais pas dit ça? Tu n'as pas eu l'accès aux salles. Jooni a rayna men ɗo kan e Jani Alpha hiridi haa weeti. Ko fenu wolanta fenaande a kikira wo foto woni. A hertata fenugol. Mi sendete fenaande si o adina lanna. Min si maayal mi wona tel ministre penaale ma ɗen. Ɗa beppa ɗo penaale. Non, ko min e Jani hiridi haa weeti. Où sont les preuves? A fenay, fo yii ka waɗɗa ɗon pantalon maɗa wuggo, kikalaare wano ma e wulgol fenaande, a hersata ɗum. Poro, sini ɗa dekki beere haa daande ma no sayli, iɗa fesi. Ede nani, ko quelque partout fala heɗintinde. Yurmi. Parce que ko Belgique mi wi. Et puis en même temps kadi ko mi ari, andi hari salon he woni full. Mi arde e ɓiɓɓe am ɓen, ɓiɓɓe koto am ɓen. Koto. Ɓiɓɓe koto ma hombo. C'est-à-dire, ko o waawi fenaande kon, min ɓe meeɗi la wiide Amadou Simba o ko nduluuru, har mi hoolaaki. C'est-à-dire, le gars est capable de mentir, y a pas son dé. Beppugol penaande hulɓiniiɗe, no hawni. A naataali ka salle, kono na e Jani Alpha hiiridirto. O yawno ka trois, o waawaali ɗo naatugol ka 30 euros yoɓete, ka 300 euros yoɓete naata. Fenu wolanta fenaande. A wulta holugol be pale. Non, a hersi jama on. Non, vraiment, ça c'est une honte. Hombo créata buzz e hoore ma? An tawɗa yoni ko waɗe buzz. Ko, c'est-à-dire, ko angal considération ko heɓuɗa kon, ko ɗum yurmimmi. Haa mi tawi mi defal ɗum jama on, jama on anda. He, non, a hersi. Ko luukuɗa ko nguylutuɗa ɗo, nguyluɗa, nguyluɗa. Jani, Jani, tawata tu n'as pas l'accès aux salles. He, ɗum no hersini ne. He jama, ɗum ino hersini. Faami? E ɗo wo désabonnez-vous comme moi. Kono ɗaɓɓata ɗo no si tawi ɗa désabonné. Hein? Pourquoi tu es là? Moi, c'est vous que je vois quelqu'un qui est désabonné, qui me suit. Faut te désabonner. Moi, je vais même te mettre, mute hara a wata hay commentude ɗo. Voilà, min mi sokka juuɗe e mon. Min hay si ko gooto ndaari la réalité on no ɗo. E wota. Si tawi ko hoolorɗo o lanɗo fenaande, lanɗo beere. E ɗee ɗoo beppale ɗen. Koto an goy min ɓiɓɓe amen. Jooni min ni ɓiɓɓe amen ko maa ɓe naata. Ɓe ni hay si en yoɓanii ɓe ticket ɓe waawataa naatude. Min ni jooni ɓay ɓiɓɓe amen naata, moi je reste après. O fenay. Et puis ono feni. Et puis ono waawi fenaande, ticket no soodee wiyee naatitaake. Ah, menen mi ɓe, ɓila joginooɓe wonduɗaa ɓe fof ko yaasi vidéo ji ɗin no ɗo, j'ai tous les vidéos avec moi. Tous les vidéos sont là. Moi, je dérange, hein, parce que moi, je parle pas sans preuve. Moi, je parle avec des preuves. Acca de men. E o macca paƴa luuɓa puyte. Sulaar lamma tuubun. Anda jigule Ousmane Gawal ko goreejo ma he kono ka ndappaari. Eh? Non, ça c'est une honte, eh. Ça c'est une honte. Woɓɓe wa ya Amérique naata ɗon tawata an kay a darɗo e wolangol men ɗi haalaaji kiikalaare fotore ama. Ndaaru ka maaya nani. Ibulisa a ñiima fewu hakkunde Allah. Hey. Moi, je reste après mi yiidoya e Jani, puis on va aller quelque part parce que O nani taw fenaande makko nden. Wo o yiidoyay e Jani Alpha. Première pas o wii, wo ko kanko e Jani Alpha wa yiiridi ka. Wo ko kamɓe wennidi. Même vidéo, o wii wo o ndaaray kay no yiidira e Jani Alpha. Ɗa sikkude Guinéen ɓen ko feetuɓe. He no, a hersi. A hersi. Ah, nane, même vidéo e penaale ɗiɗi dans même racaille. Entre moji ɗi waɗaali hay 10 secondes. Kanko wi wo kanko e Jani hiiridi ka. Wo kamɓe waali nokku gootu. O kadi, nane, je vais faire, mi waɗi nan ko ente kon VAR. VAR, parce que ɗum ɗo ko ma laaɓa poy. Faami, ɗum ɗo ko ma laaɓa poy. Je vais faire replay, vous allez comprendre. Écoutez. Nataja ko penaale yimɓe. Heɗe. Ba, Simba naat. Propos wanki. Heɗe. Ah, mi wata darnade leñol angol tawata ko ces gens-là de sikkude. A Porto ɓe annda ko Porto si monike mi naɓe mi yeddata e mum. Eɗe nani Porto ɓe no ɓe kay mo. So waɗi ɗon pagay. Ɓe seekay mo haa kamɓe ɓe annda enteɗo Amadou Simba. Porto. Porto ɓe wi naada e janɗe e makko so memmini ɗon pagay. Si mo dekki beere. Yo jokku on. Si mayaali mi ɗaɓɓay gardi parto. Parto ɓe wo menen, on connaît pas qui est Amadou Simba. He. Waasere needi maa nden foppu Simba ko Fulɓe Fuuta ɓen hollata. Jaa susta hollude ɗum porto ɓen. Ay, buyno ɗo no bewi, hara bewre nden hewta hay leven. E jaa ko waasuɗaa needi kon fof a susta porto. Parce que min si ko min mi naatayno forcé. E jaa ko birdi birdi hollorɗa. E jaa nde bewre ma fop ko siga mawɗo mela hollata. Tawata porto a susta. Ko ɗum ko wonɓe ɓaawo Ousmane Gawal accamma. Aɗum ɓe seeketeno ha confirma. Aroru tawa alaa hay coggu ticket. Poro, alaa ka itta coggu ticket. Ede, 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 ede. Lakka hamulu jus. Hay yande mi yahino concert Abi Fata ko hari mo dari ka dambugal no mo habbi. Quand je suis venu à la Kere luuɓuɗo ɓure. Nani mo inna wo. Amadou Simba luuɓuɗo ɓurama e ɗi rastaji ma. Aɗa wawi sabotude ko luuɓuɗo ɓurama e. A dekka e bere. A fima e suite. He. An luuɓuɗo ɓurama de, ko yimɓe ɓe woni wolanaali ma, kono luuɓuɗo ɓurama. An tawi ɗa wondi e luuri ndi duuɓi duuɓi. Sa ndaar no fembora ndalaare. No gasa a hettay no hakkille ma de. Aɗa wawi nde ko ono luuɓi. Non, ce putain de merde là va me tuer. Mais lui, il est fils de qui? Non, mais comment? Mais comment, les gars? Eh, aɗa wawi olanaade ɗo yimɓe wiya goɗɗo no luuɓi hakkunde ma e Allah. An hay parfum bismillah watama urnude. Non, faut pas manquer les gens de respect. Non, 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 non. Mi ala ni o, he, o vidéo tuusi ndu kulluru. Hakkunde Allah, he. C'est-à-dire, il attendait pas que mes éléments me rapportent quelque chose qui vont passer là-bas. Oya, e nena jara. Eh, putain de merde, ɗa yurmi. Eh, oya. Jooni non. Yimɓe goo. Parce que min mi yiɗaa neɗɗo naafigi. Naafigi ɓuraama. A luukii ɗo. Alaa ɓeyde ko goɗɗo wolta ka. Naafigi ɓuraama. Anndi kono anndirtaa ko. An, ko an no woni vrai naafigi. Ko an woni artisiijo aroowo e porte. Ɓe yaa naatta. A luyti ɗo. Naafigi um ɓuraama. A waɗanii ɗo Jani Alfa naafigiyaagal. A tawi naafigiyaagal nafata. Ayi, ko an woni waɗde e naafigiyaagal. Fala tun jama on heɗo seeɗa, mi anndina on ko penale o jokki, comme je vous avais prévenu là, je vais le faire. Heɗe nane. Que beaucoup de gens, ils ont besoin de savoir. Heɗe. Heɗe. Anndi kadi sifagol koye hunnduko joomum ɓuri labeede ko goɗɗo wolta ka. Gibi weeti. A wanno vidéoji jelu. A waɗɗo vidéoji tati, ka nayi. A ronku duɗɗande men ko feni, ko feƴƴi ton kon. Ko fewndo mi yaltini preuve on, parce que miɗo anndi nawnaare maa nde. Miɗo anndi ko feƴƴi kon. Mi ari mi baaƴi tan ɗum jama o e 13 heures 45 minutes. Voilà. Terto ɗum. A naataali. Feƴƴi, et puis, lan teddini, mi kadi vidéo ko santé beauté waɗi kon. D'accord. Waɗi vidéo parce que ko giggol waɗi, parce que je suis son frère. Wo giggol. Poro. E peggal ɗo lan tappirande ni hoore santé beauté nden, duɗɗirande ni kon kon, kun jidira o ñanne un. La sorcière là. On fof so anndaa hay coggu ticket o alaa. Kede o yawno ton. Poro. Min buy nay ndaarata lan, kono ka page an ɗo ɓe ñallata. Ko ɗo ɓe hiirata. Kala ko feƴƴi ɗo, ko maa ɓe waɗa ɗo penale maɓɓe ɗen. Moi, je suis leur référence. Je suis leur référence. Min haaju an alaa e jiidira sorcière ko wolta. Yummira oy kannaasi oy. Feno, on ko pati ma non, on sa feni, ko on jagganta ma, on ko tindiraaɗo e beppale o aduna. Ehe, fenaande on, on no waawi ko yummira on si tege on. Mi kadi ka artala en vidéo ji ko woni waɗde kon et tout ça parce que c'est mes frères ɓe yiɗi lan. Jokko. Ok. Mi artuti taw ka mawɗo Mela si mo wola taw fi France. Mi sikki Kamel, kanko tigi mo anndi. E menen en Kamel en normalement men doit ko jonnugol e importance wona mawɗo Mela parce que ko neɗɗo mawɗo. Ay, mawɗo Mela, c'est l'un de in. C'est l'un con. Mawɗo Mela. Min de la yiya kun sulaarun kun anndanɗaa hoore ma aray e concert wata naatude. C'est-à-dire, mawɗo Mela no ɓuru ma hay wonki. Mawɗo Mela ɓurma situation, kanko bete o yiida e ministre jo. Mawɗo Mela depuis Dakar wi'a Dakar hande o baraka e boîte de nuit. Ko Mawɗo Mela wonɗa comparade. An yiɗa yurmi. An ko a ngela. Mawɗo Mela no ɓurma wonki de. Mi haalama Mawɗo Mela marche avec les responsables du pays. Ehe. Mawɗo Mela na situation goto jogi ɗo e. A yiɗa yurmi. C'est-à-dire, mi haalani on ko ɓuri ko sattude e makko. O ronku desirude Mawɗo Mela, parce que ko Mawɗo Mela woni ko dévali ɗo, n'est-ce pas? Kanko e Hurlayri ɓe seedi. Donc, il peut pas désirer. Mawɗo Mela non huɓɓay fii Mawɗo Mela on biriyay. Mi naɓay mo Chine. Déjà, oja, o fus ko non, ko non ɓe yimɓe mari. Ko non on ko ni yeroto mo milan andi on Dakar moƴƴano fewndo o jammiti e to. He, Mawɗo Mela en, o qiritanike lan ɓe bebinoma ɗo camp pénal haa ɓe ɓuri, ɓe ɓuri. Ɓe ɓuri rastaaji maa ɗin. Ɓe bu'i ma hari ka vrai, hari ka vrai nda pawn. Andi ko ɓe bebinno ma kon ɗo ka Mawɗo Mela haali ɗum goy. Mawɗo Mela wari ko ɓe fotti e ma o ɓe soofinte. Wo kadi hari a sustarde ka fulɓe ɓe won ton. Ay ɓe seekete ka ɓe yuma o. Wari ka ɓe yuma o ɓe bebinte. Ah, Mawɗo Mela no qirriti ɗum de. Wo sa yiɗa wola ɗo. Wo ko hande hewti. Dakar ɗo wari ɓe soofinte wel wel. Hari ka fottuɗa e Guinée wo ɓe ɓakkinte. Jooni non, ça commence d'être publiquement. Et puis kadi, ko yo ton ko Simba faccitata ɗo kon ɗo foppo hari ko duusuuji ɗo o gardata. O loota ɓe yoɓa 50 francs. 50 francs on suma. Ko yimɓe ɓe yahi soofi ma takkitike o yaha o loota. Ɓe yoɓa mo ko duusuuji o garday ɗo ɗo. Ɗum fof ma ɗum e lan andi. Kono o yaltinaali. Hey, waɗu doy. Minen andi ko ɓeyta ko sikki, ko heɓitori ko faamintinni. Ay, sa yi tun neɗɗo no faamina no ɓuri goɗɗo, andu ka ka nduggu o iwri. Ka ka nduggu. Ko faƴƴinkini ko fof ka ka nduggu iwri. Hey, ko heɓa kon ka kaŋŋe. Wano menen. Haa jooni mi alaa innugol meɗen mari ɗum, ma meɗen waɗi ɗum. Parce que nous, on sait d'où nous venons. Kono hee, ko sikki waawi ko hara waawaali no yurmi ɓe. E ala, soir de live. Yimoy quoi, tu vois. Mi woodi piiji ko, en fait, mi yiɗaa wolwol, parce que mi woodi mo mi hersata, comme Tonton Thie. Tonton Thie la hersa mo moƴƴa, mi seeɗa sabu Tonton Thie. En fait, mi yotta, neɗɗo inno ba Paykun Saare ko be makko, mi yiɗi. Paykun Saare no ɓuri ma wonki en. Regarde, c'est moi. Paykun Saare, c'est votre terminus, hein. Min, mi haalta ka preuve, voilà. Moi, je parle avec des preuves palpables. Parce que Guinée fop sikkuno a naatayno e on concert. Min he, o naataali. E sikki taw hari ko pagaye. Anndanaa pagaye de. Eh, fori. A yurmi lan, a yurmi lan moƴƴa ɗo. Ɓe yimɓe, en fait, accon hakke quoi. Mi yiɗata jonnugol importance yimɓe goo. Parce que min mi yiɗaa neɗɗo naafiki. Ah, woli ko woni kon. Merci, ça qui est bien. Je vois, kanko e Kambel ko waɗi émission maɓɓe on. Kambel ko jeejuɗo Mawɗo Mela haa tuubi si Mawɗo Mela yahi ɗon. Parce que Mawɗo Mela important. Kadi ko duwa ɗon anndugol. Kambel wata invitude ɗon n'importe qui. Si Mawɗo Mela était pas important, pourquoi était là-bas? Parce que anndi ɗo ya innu goɗɗo ala important. Mo ala important yata e plateau he. Guinée no ɗuuɗi la Guinée. Kono Kambel addata ɗon wonɗo o. C'est quand tu es influent. C'est quand tu es avec un influent, Kambel invita ma ɗon. Inde, sa Kambel wata noddude ɗon wonɗo o. Kambel addi ɗon wo wawɗo mo apportande goɗɗum. C'est ça de, Mawɗo Mela ɓe addirama ɗon parce qu'il est Mawɗo Mela, hein. C'est parce que aujourd'hui Mawɗo Mela a un impact. Mawɗo Mela a vécu quelque chose que les Guinéens regardent. C'est ça, hein. Sinon Mawɗo Mela, y a rien. Si tawno Mawɗo Mela wonano ko woni kon, ko njelo yahi la Guinée ɗon naɓaka West Africa. Parce que Mawɗo Mela est devenu important. Mawɗo Mela était influent plus que Mokoso. C'est l'une des émissions les plus suivies sur West Africa. L'une des émissions les plus suivies. Anndi mi haalani on Pullo Fuuta yiɗaa yi'ude ɗimmo mun no yaari yeeso. Anndunoode ɓe Mawɗo Mela hewtataa ka woni ɗon hannde, ɓe yi'i Mawɗo Mela buusi. Ko ɗum woni ɓe sunnude. Ko ɗum woni heƴaali e ɓerɗe dakkali ɗin. Way ɓe nervi. Mawɗo Mela important, hein? Avant, tu peux dire qu'il n'est pas important, mais désormais, il est important. Je suis son papa, je confirme. Voilà. Waɗi émission maɓɓe on. Mi yi'i ko woli kon fof, mais en fait, jooni, en fait, mi wata jaabaade mo, quoi, tu vois, vous savez ko fof ko. Yetten Allah mawɗo Mela Bete kanko, so ari o moyen e concert, haray mo mari no o naatira. Mi anndaa non mo alaa coggu billet, kono kupiranta goɗɗo billet avion. Mawɗo Mela, tu devais me demander certaines questions avant d'être là-bas. Parce que après, si mi jaabike, après, yimɓe am yiɗuɓe lam, ɓe ɓe Simba woli ɗum, waɗi ɗum, watta ɗum. Jonata mo importance. Mi jonta neɗɗo importance. An tawa, andi tawa, ko Simba on, ko no sikki ko woni importance. Ah, wona important, hein. En tu n'es pas influenté, c'est pour cela. Ndaari hanki ko heɓuɗa. Hein? Ko am lo e mari importance. Hein? Wano Billo Lasko en, Big Soul en, Bagada Wonson en. E fof na, toi, tu n'es pas important. Ça doit te montrer que tu n'es plus influent. Kono he, won ka koyen ma. Won ka koyen ma. Ay Bari Waytiri, accino arde ɗon ka. Parce que ko siga ka hersa ɗo ɓe waɗayno Bari Waytiri. An kadi ko ɗon ɓe o ma place de. Ɓe faalaaka ma, ɓe yiɗaa ma, mais tu vas savoir avec le temps. C'est juste, il y a certains mots que je vais mettre ici, comme je l'avais promis. Je vais mettre des trucs très flagrants. Hey! Ay, miɗo annduno koye goonga mi woni, mi joɗɗin vidéo on tun, min attendez résultat, vous allez comprendre. Preuve palpable. Mi wona lan jogiti piiji an ɗin fof, mi jaabo goɗɗo ko manana. Piiji ma honɗum jogiɗa? Fus, an Dakar ɗo ko ya seppu, Europe ko ya seppu, sina métro ƴettuɗa e oto ŋaala. Fus rien. An ko ɗum marɗa? C'est-à-dire, o no faamintinni, haray il est comme euro, he, ka fus nani. Hay beppe no ɓurma valeur ni, parce que ɗum ɗon bete a ñolna yaha waɗa goɗɗum. Tu vas faire engrais. An, fus, rien. Si yimɓe ɓen haalante no, an fus sina ka neɗɗo simple tampuɗo, huɗaaɗo, leliraaɗo uttere. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗa yurmi. Hakkunde Allah hiɗa yurmi. An ko ɗum marɗa? C'est-à-dire, il y a rien derrière toi. Tu n'es qu'un zéro. Onon buy wonɓe wolde ɗo fii Dumbuya, Dumbuya taw yejjutu na goreejo mo, Dumbuya n'est pas votre camarade. Dumbuya n'est pas votre camarade de. Yejjite on, on no ɓuri on baaba. An hay goɗɗo faalaaka wiide ko on siɓɓe. Yimɓe ɓen fof faalaaka wiide min e Amadou Simba ko men siɓɓe. Ɗa yurmi e. Ka simple neɗɗo puyɗo yaroowo beere, ay Europe ɗum kan ɗum no yombi ton o buteeje beere. Ya bi avion ya non ko mi watta ɗum. Je le ferai pas. Mi fal tun andintinde mo kanko, mawɗo Mela. Si ɓay ko sare ko ben makko. O kamɓe tumi ko ben, goɗɗo tumi goɗɗo no heɓa ma tawa ko am dowa wonde ben makko. Ay ko ɓe nodditan mo kon. Ça, c'est autre chose. Wallahi ne, an omo mi yiɗo. An hakkunde Allah mawɗo Mela no ɓurma dimu. Yes. Mawɗo Mela no ɓurma dimu. Mawɗo Mela no woni reconnaissant ɓurma. Mawɗo Mela no ɓurma dignité. Himo ɓurma compréhension. Mawɗo Mela ko neɗɗo wonɗo reconnaissant, un digne fils. Moi, je vais dire. Mawɗo Mela, ko mo annda mo tun yawoto mo, sinon ko neɗɗo jokkuɗo haaju mo. An ka sulaarun simple. Ɓe buy désertino waɗi ko welta ɗum. Mais rinduɓe ɓe, mi luttay toujours rinduɓe. Mais nami, en fait, min nami ɓii torotoɗo yimɓe, nami jokkowo lamɓe fi. Andi kono yimɓe faamaani. Je vous dirais que jama on faamaani. Ko honɗum woni neɗɗo rinɗuɗo? Ko honɗum innetee neɗɗo rinɗuɗo quoi? Parce que mi sikka ono anndi ɗum. Lamɓe ko yoton ko aduna ko ɗo. An ko wiitiiɗo lanɗo de wonɗa ŋuylande ɗo. Torotooɗo ɓuraaɗo ma. A luukiiɗo innde Jani Alpha. Jani Alpha est artiste comme toi. A luukiiɗo fii makko 3 mois. Ara ka concert ɗon a naataali. Sellu Dale mo jokkuɗo, na wonɗa luukude fii mum. Eh? On ka na laamu faala. Si tawi mawɗo Mela jokki Ousmane Gawal ma Dumbuya, qu'est-ce que tu vois ça comme mal? Kere ka multimilliardaire. Menen na woni Bakary Diaby Lagine, te na woni Kassis. Voilà. An fu sa heɓorta. Awa mi haalana on hay wonugol mbatula laamu, ɗum ko niveau. Ɗo fulɓe wata jokkude lanɗo, ɗum faut même pas essayer. Ii! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hay Fuuta Jalon hay. Si Alpha Jon no laameede ko ɓe addanta mo ko kaafa, finkaari, suufaaɓe. Ɗo sikude jokkugol lanɗo maa wonugol ɓaawo lanɗo, ɗum ko nii tun. Ɗum ko ko hewtanteno. C'est-à-dire, ɗum no lanndii niveau. Hay wonugol mbatula Dumbuya, ça demande un niveau. Kono ɓawto ka tawi Pullo Fuuta, hay mayde mum nden no yawi, ko ɗum tun waɗi. Sina ɗum, moi, quand même, comme je l'avais promis, c'est juste que je fais passer. Sinon, les informations étaient là déjà. Ko mbuuɗi maa goɗɗum, min ko mi vrai. Original. Na ko mi yimɓe ko watta. En cas vrai original Dekko Bere, c'est clair. Le mot est propre. Ko a simple soûlard. Ko non tun duwaɗa haalde. An mi annda ko pullo hombo wonɗa defandude. Parce que fulɓe ɓen no hersirma de. An ka simple Dekkoru Bere. Ɗum ni nami jokkoɗo filmi wotowal ma goɗɗum. Ko e oto mi heɓa déjà min quoi. Awa ɓe ko yimɓe ɓen jam. E a tawali woɓɓe ben mum ko usine ji oto jogiti. Jooma Tesla ɗo goyon heccira. Ay ko e oto heɓaɗa, ko otoje jel marɗa? Holli men oto ma. Ay ko e oto heɓaɗa. E fammingol ko kaccu ara lamma. Ko e oto mi heɓa. Holli men oto ma on. Ay ko e oto heɓaɗa, a seppay ɗo woni. A seppay woni a ala oto. Oto on ala. Hay luwa ngal ala feere mum. Mi sikka hay permis ɗa mari. Fii a heɓa, fii ɗa heɓa e oto ɗum yaltali ma. Parce que usine ji oto no Europe ɗo le honno. Europe ɗo hay bantiɗa goɗɗo ɓe ñawlte oto. Alle hay gootal a ala. Hay gootal. Ɗayna ɗo ko e oto heɓaɗa. A ɗum yalta e ma, aya taw ben ma ala oto. Nene ma ala oto. An tigi alana hoore ma oto. Ko non ɗa wolde. Haalaaji fenaandeeji faamina ko kaccu ara lamma. O macca paƴa luuɓa puyte. Soûlard. Vraiment, tu fais pitié. Jam. En fait, Kamel, mi wiyatuma huunde wootere, Kamel. Je te jure. T'as vu ce gars-là? Mi sifa ɓe mi yewta. Hay Kambel wona important yeeso mawɗo Mela, je te dis ça. Kambel depuis yiwɗa ma meeɗi mo yiida e ministère. Kambel ala important e. Kambel ɗon haa o maaya, sina menen wonani mo sabu hay e ministère o naata. Ça, je te dis ça. Ba, ko ono waɗi hay Kambel e niveau. Kambel ala niveau la Guinée. Kambel, il n'est pas influent au niveau de l'administration. Ça, je te dis ça. Kambel ko payngal simple noddowal yimɓe jeeja are waɗen émission. Polémique. Sinon, y a rien. Mi alante ɗum de, Kambel hande a meeɗi mo yidde ministre jo. Hay oto ko jogii ɗon kon ko o okkaaɗo, ko KPC okki mo. Kambel nini ko wallayɓe mo o faala de. Kambel hay billet avion ko yaari kon ɗo Turquie ko debbo soodani mo. Je te dis ça. On a tous les dossiers avec nous. Ko a sikki Kambel ko important ngoy. Eh, Kambel il n'est qu'un vaurien. Je te dis ça. Il n'est qu'un vaurien. Non, on anda fus. Mi yewta. Billa walla mi Souleymane mi yewta, sifa mi yewta. Dernière fois ko mi Sénégal. Wala no ka suuda mo lakka mo luɓi dus. Nani? Ay ñande mi yayno concert Abi Fata ko hari mo dari ka dambugal no mo habbi. Quand je suis venu à no mo lito mo mito. En fait, ay Nani? Nani mo Amadou Simba an luɓuɗo ɓurama. Ça, je te dis ça. Je te dis ça, hein. An tun nde hoore ma rasta ko rundiɗa ɗum. Ɗa andi ko tenɗi jelu woni ka hoore ma. Toi, tu n'es qu'un microbe. Billahi wallahi tallahi, tu n'es qu'un microbe, toi. Andi billahi, min, je me demande. Vraiment, ɗo ɓawɗo ɓe ko wolɗa ko fi hurlayni, ça lui fait mal, hein. Ça lui fait tellement mal de voir que tu parles le nom de hurlayni. Ɗum le fof a innano mawɗo Mela no luuɓi ka. Ay mi mawɗo Mela yahayno ka ma ton o noddanmi téléphone o inna ko ye yewtu mina mi ala importance ma miɗo ka golle am. Voilà, c'est grave. C'est grave, billahi wallahi tallahi. No yurmi. Ko hande annduɗa mawɗo Mela no luuɓi. Fewndo waɗanayno ma service ji ma ɗin haɗi on suma waɗa vidéo inna mawɗo Mela no luuɓi. Pourquoi tu disais pas ça? Le moment qu'il te servait, le moment qu'il faisait tes courses, pourquoi tu ne disais pas ça? Ko ɗum anndirta siga ma lettoto sonjo. Ay an, tu vas finir mal. Ndar tun hannde, ka wonɗa sakkitorde. Faami? Eh, min da, kan ɗo, ndaru mo frère, da, kan ɗo puyɗo wontaɗo, lando tun ɗo ko jolɓe alante nani. Ala ɗo ko salaire baben ma. Tun anda ko chemise, en fait, o lootike balɗe ɗiɗi, mais ko wattanude hecciti hanki. Moi, j'aime pas. En fait, ɗon anndi neɗɗo on, quoi, ko ɗo tan jaɓotaako ɓe yimɓe. Wono yurmi. Falaka ɗum. Wono yurmi. Sa yi hannde hannde mawɗo Mela no attaque Amadou Simba. Yalla kilo. Et tout. E to wattani la moƴƴa, suɗi ko waɗa. Ina DJ Diallo, ni ki kon ko ay kamɓe ɓe susta ngatakude. Koto Cem Bari no ɗon, Malado no ɗon, woɓɓe goo ɗon, grand am. Awa min na yimɓe goo hara pulaar maɓɓe laaɓa. 99, je passe à la radio, je fais mes musiques et je fais ce que je apporte, ɓe annda ko 99, je passe à Ha, anno wo ko Kiikala on ni, wo depuis 1999 mo waɗde musique, hande o meeɗa waɗde concert, Simba. Depuis 1999, o hino yimude, o ronko waɗande en concert. I, Simba ngo fiyo non ɗa yimande. O yidda joni ko fii amour. Ay, tappanelan ɗon ɗum ko duuɓi jonno, 1999 à nos jours. Amadou Simba waɗaali concert hay Gueule Tapée. Hay Medina ɗo o ronko waɗugol concert na fii Europe. Vraiment, tu es perdant. Toujours perdant. Radio, je fais mes musiques et je fais ce que je veux. Depuis 99, je te dis, je passe à la radio. Ok, ça fait longtemps. Awa min na yimɓe goo hara pulaar maɓɓe laaɓa, wolof maɓɓe laaɓa, ɓe jannga Porto, ɓe annda ko Porto si monike. Min na ɓe min yeddata e mum. Woli ko feƴƴi ko. Min hay mawɗo meɗa na pulaar o nanta, wona wolof o nanta. Hay ɓe makko yaali école sakko kanko. Kono a yawi tun mawɗo meela, kono mawɗo meela kañum bete ɗo ɓari situation. An non na aduna ma moƴƴina laakara ma. Ma hen ton. Je vais me comparer avec ces gens-là, je suis coudé. Je vais pas le faire. Si o gerino e ɓi ko itta ko o ɓi kon, après o ɗum, c'est bien. La hawla wala quwwata. 26 ans de carrière, zéro concert. Non, Amadou Semba, 26 ans de carrière musicale. Ha hande o meeɗa waɗde concert. Oy, oy, oy. Ah, 26 ans de concert, 26 ans de carrière musicale. Meeɗa waɗde concert. Eh, ala, hakkunde Allah, aɗa yurmi. En fait, mi wata daranaade leñol an ngol tawata ko sifa ɓe taafuɓe ɗo mi jaaboto non sa. Leñol ma hongol wonɗa daranaade beppale. Nde lan nana ɓe no inna. Ko leñol an mi woni daranaade. Leñol ma hongol. Ɗa mari leñol. Moi, je me demande si ko leñol hongo wonɗa wolde fii mum. Na ɗo menen ɓe fulɓe ɓe Lagine. Menen ñama kalaaru siga ma dekkooru beere raɗe e baarji, tambo paɗe mum. Menen men faalaaka defandugo ma. Si tawno ka leñol wonɗa darande, hara ka coordination haali pulaar wonɗa. Haray no ko an e Alhaji Alsayni Dalaba woni kapooti. Ii, Ibbo yeeso aɓe fii Allah, ko boni waɗde o numéro mum ɗo? Tu es suspendu, hein? Ah, très bon. Yurmi. Min mi faala e haala men ko feƴƴi kon. Accu ngacce hakke. Parce que ko mi mono après mi yenna ɓenna, Simba yenni watta ɗum, watta ɗum. Je vais pas le faire. Holan men tun haɗina tan. Ɗo to hanki. Concert on. Paris. J'ai entendu plein de choses. Ko nanɗa kon ton fof ko min wowli. Ta eno tu as entendu beaucoup de choses. Ko min inni a naataali. Voilà, ça c'est direct. Na mono mana. Rien absolument. Moi, je parle avec des preuves palpables. Na mono mana. Famine. Mon concert Saifon, on déjà préparé beaucoup de trucs que je dois dévoiler, Inch'Allah, à partir de demain. Mi nani ɓe raɗike Simba, Simba naataali, mi nani Simba no suli, mi nani Simba. He, ɗum fof ko min wowli. Min na mi naafiqi jogoy, min si mi haali huunde, j'assume à 100%. Ko ɗum kadi mi wi'i, a naataali. Ko ɗum woni nder tolle kadi. Goɗɗo yeddata. Personne. Min si mi haali huunde, haray miɗo woodi ko mi tippi. Ko min nda naataali. A haari la dekkile beere, aɗa wawa ventilateur, ɗa fiima cigarette. Ah, ko ɗum woni kadi ko feƴƴi. No beere. Eh, pour le foot. Yimɓe haa faamude yimɓe ɓen quoi. En fait, mais, a anndi en tant que goɗɗo waɗani buzz e hoore ma, anndataa jago ko penaale yimɓe. Honɗum an marɗa ko goɗɗo waɗa buzz e ma? Tu n'as même pas 100 000 abonnés. Tu n'es pas de succès. Rien absolument. An ko goɗɗo mari ko waɗa buzz e ma? Eh, an ɗa yurmi. Hakkunde Allah ɗa yurmi. Ko ɗum mi seedi e mon goy, min mi faalaka penaale. Jooni non, si ko fenaande wowli, ko feƴƴi ko. Ko min e Jani d'abord hiiridi haa weeti avant tout. Nane ɗo nani, wo ko kanko e Jani hiiridi haa weeti. Notez ici. Je vais faire écouter le deuxième. Écoutez. Déjà, d'abord, avant tout, d'abord, ko ɗon taw fuɗɗi. Wo kanko e Jani hiiridi haa weeti. Nane, o inni kadi ko Bruxelles o iwri, o hewtude France o hari niɓɓi. O ko fenata ko. O ko fenata, ko waawi beebale kon. So fenii fenaande, a taway no fenii hakkunde e Allah. No Amadou Simba o fenay. Ko ɓen ka conseil, parce que min mi niɓɓu arugol, parce que ko Belgique mi wi. Aha, et puis en même temps kadi ko mi ari. On nani, woni ko kamɓe hiiridi, wo kadi ko Belgique ko iwri. Toujours, andi, fenoowo sikkay nun no alaa hakkil. Wonani yimɓe ɓen ɓe natta pottoɗaa ɗon, tertoɗaa ɗe penaale ma. Wonɗaa fenooru. Poro, hersi, hersi aduna o. En Salon heewi woni full. Mi arde e ɓiɓɓe amen, ɓiɓɓe koto. Nani, wo o ari o tawi Salon heewi woni full, o arde e ɓiɓɓe koto makko. Ɗum fof ko taaro penal, ɓiɓɓe koto ma mo, ɗum fof a weccu. Wi'u jama on ɓe ari, a ari naatugol ɓe ni a naatta, ko ɗum tun woni nder ton. Tawi consigne no jonna Amadou Simba naatta nder ga, ko ɗum tun woni nder ton. Tertoɗaa argol ɗo, hiɗo arde e ɓiɓɓe koto, ɓiɓɓe koto ma on. Honɗum fenanta? Ɗa wondi e payle sularje ɗon dekki beere. Point barre. Ko ɗum wolanta fenande nde anndanɗaa hoore ma? Ko mbandi ɗo ɓiɗɗo koto ma? Si tawi ka artisijo, ka vrai, an e Jani Alpha, haa ɗo naɓidi. Ara ara jogiti bracelet ma on. Min kam mi yahata ɗo fof, ils vont envoyer les badges, ils vont envoyer les, c'est-à-dire les bracelets. Mi ara hara ko VIP. Tertuɗe penaale ma, ka vrai Komoru yimɓe ancien ɓe. Min mi nanɗa o, janungol ka kiika law. Min, 1999 ari on suma on tigi no lada. Andi buyno ɗo ko kiikalaaje perduɗe. No hersini honno. Hey, ɗuɗɗi men nana heña men iwa ɗo. Vraiment, no yurmi, no yurmi, no yurmi. Ko toon ngoni ɓiɓɓe amen. Jooni min ɓiɓɓe amen ko maa ɓe naata. Ɓe ni hay si en yoɓanii ɓe tigi ɓe waawataa naatude. Min jooni ɓay ɓiɓɓe amen naata. Min, moi je reste après mi yiɗo e Jani, puis on va aller quelque part parce que wata accude paykoy an koy ka yaasi. Ɓe le no Simba naata caɗo paykoy ko ɓini non. Je reste avec mes enfants. O fenay fus na ɗum feƴƴi. Ko yimɓe njelo yiɗuɗon mo ka wonno yawde ɗon. Njelo. Na payko gooto yiɗuɗon mo. Payko wonno kun kun fimde sigareeti. Na kamɓe ɗiɗo wonduno. Ko onon maapi e naafiqiyaagal. Min haccu an alaa e ɗum. Ko woni, l'info était claire. C'était nécessaire que les gens comprennent. L'info était bien claire et nette. Voilà. Ko ɓiɓɓe am, kamɓe ɓe anndi. Et puis, j'ai resté avec les enfants après. Après, je suis parti. Après, non, mi yiide Jani, et puis, min blague, et puis, min haldi ko to min fottoyta. Kon to yiɗuɗaa e Jani fenooru. Anndi non, o fenay goy. Hee. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Il n'a qu'à montrer les preuves ko o yiide e Jani. Ɓe fotti. On to fottuɗo. Ari ka concert a naataali. Foyi ka wippitiɗaa ɗo hiɗa huɓɓiɗa yaara wa. Wa maçonjo mo alaa peeluwal. Vraiment, vraiment, tu fais pitié. Tu es vrai gamine dans l'histoire. Hakkunde Allah. Min fotti toon. Ko min yiɗi woni haalde. Ko min wowli. Ko goɗɗo ko watta concert Amadou Simba ronka naatugol na Jani Alpha, non? Jooni non ko haɗuma naatugol awa. Ay ka yaasi wonnoɗa. Tu n'étais pas dedans. Tu étais dehors de la concert. Donc, moni ɓe yo ɓe waalo ɓe maaya, hein. Toute personne nerveux là. Min ko réalité, je fais passer une info claire. Min na ɗum ɗon, ko mi lanɗo. Lanɗo, lanɗo beere. O ko lanɗo. Oɗo kirɗi, hakkunde Allah. Wayyo, fiimugol doroogu moƴƴa. Yo Allah danne fiimugol doroogu. O ko lanɗo. Lanɗo mo honto? Annda si ka woni Dumbuya. Anndi en, anndi mawɓe men ɓen tortono en Allah, yo Allah dandu en feetere hara no wonda. Si mi nani ono ina ko lanɗo. Kon to laamiɗaa? Lanɗo no daro e yaasi. Lanɗo no ara, lanɗo no ara, lanɗo no ara e concert, o wona ka yaasi. Min ga woni kanko ba, woni Jani ba, min ɗum fof no fotanammi. C'est zéro à la base. Tu comprends? Woni lui ba, woni Jani ba, moi c'est ex aequo pour moi. Les deux là, moi j'attends rien d'eux. Tu vois? Mais c'est que c'était une source claire que je devais dévaler. Sinon, min, on nanta e lan haala fii Jani Alpha. Rien absolument. Rien. A nanta. Miɗo jokki live am, miɗo ko koyen an. Ko woni, ce qui fait rire dans tout ça, c'est-à-dire que ko woni kon famintinnaade, il est quelque chose, et je trouve que ça c'est faux. C'est pas vrai. Donc, sinon, moi, ces gens-là, il faut, ɓe fotana lan. Rien absolument. Je les prends, c'est-à-dire, ce qui ressemble marche ensemble. Tu vois, non? Kono manque de considération sulaarjo on, ko ɗum yurmi lan. C'est ça qui me fait mal, c'est ça qui me fait rire. Sinon, moi, je suis dans mon coin. Je suis dans mon coin. Je regarde seulement ce qui fait palpable là. Comprenez? Menen ko men pro ɓe CNRD. On est fiers. Toute personne qui est contre CNRD ne sont pas pour toi. Soit tu sois neutre, tu n'es pour nul camp, nul camp. Nous, sinon, nous, on assume, hein. Moi, surtout moi, j'assume ma position. Je suis pour Général Mamadi Doumbouya. Comme il y a de simples individus mal intentionnés qui ne connaissent rien, qui se fait quelque chose à la et conserve, parce qu'ils n'ont pas le moyen. C'est l'argent qu'ils demandent, tu vois. No yurmi. Yurmi. Ɗo. Ɗin ko mi lanɗo. Ay, pay, landi pay ko yakko e ɗon ko fof. Combien de fois ay fii laawagol, ay des fauteuils, tout cela, ko kala mi laawori. Ko yeeso jamaa on, mi fenata. Yawnoo ɓen kadi, wonnooɓe ton ɓe haalne. Moi, les gens qui m'ont envoyé les sources étaient clairs et nets. Na mono mana, ko laaɓi pos, heɗe. Ko ɓe wowli ko na jentito ɗo heɗito. Grand Simba no darii ɗo, o naataali. Kanko e o boyjo makko ɗa, ɓe faalno e ɓe naatude, kono ɓe bloki Grand John. Oyi, ɓe jaɓaali Grand Simba naata. No laaɓi poy. Oyi mo ka. Hino ɗo, on a les preuves avec nous. Laisse tomber ça. To mono mana ma. Ah, fay ɗinkinagol ko kaŋŋe hara ko fenaande. Ɓen kadi wonnooɓe ton ɓe haalne. Ko kala am nayi mi fotori ɗum, des trucs. Mais la mari pay ko yiɗu koy lan pay koy an ko no hawji trop. Na kadi ayni ko ɓiɓɓe koto ma wonduɗa. Na ɗum kadi fenuɗa ɗo. Wiɗa ko ɓiɓɓe koto ma ka. An koto ma no mari ɓiɓɓe njanduɓe. Ah, ɗo, le gars là, il le phénomène en mensonge. Na en ni men ko ɓiɓɓe koto ma. C'est pas ça que tu as dit ici. Tu n'as pas dit que c'est le fils de tes frères. Ala ɗo kadi wiya ko pay koy ma. Ah? Voilà, min mi banay koy. Moi, je m'en fous de vous. Voilà. Hein? Ça fait rire. C'est regrettable. Bon, mais ce que vous devez retenir ici, les gens ont compris la vérité. Donc, ce qui est important, ko e jamaa on faamu kon wonno nder ton, kon wonno réalité on, kon wonno ce qui est parlable ici, ce qui était clair et net. Hari ko yo on faamu, o naataali ka nder concert. Donc, c'était ça l'objectif. Voilà. Et puis, min e Jani Alpha no waywa carte SIM, kañum e téléphone on. Huunde wootere marsata ɓaawo ndeya. Goɗɗo heɓaaka ɗo waɗde wulange Jani, hein, je suis. Haaju, min haalani ba, Anga e Jani ba, c'est même ex aequo. Nous, ça ne nous dérange pas. Ce qu'il y a, a naataali ka nder concert ton. Si tawi onon ɗiɗo ko pièce e téléphone, ɗum ko haaju mon ton. Ay na o lesbien. Si Jani Alpha non naniriima ɗo, o sekete sekko kongoy. Il te prend pas les pagailles là. A sikkude Jani Alpha jomba, on no wondi e ɓeyngu mum, no mari ɓiɓɓe mum ɓe, on o puyɗiraama ma en. Lui, il n'est pas vaurien comme toi. Jani Alpha, na on qualité de. Si tawi an Jani Alpha ko on pièce e téléphone, il faut organiser là-bas un concert, on va voir. Ah, quand tu dis que tu es comme quelqu'un, ndaaru Didi B. E ngal payngal ko Didi B, hein, le petit Ivoirien là. Ndaaru han ko stade o mo ƴetti. Hari payngal goo no Côte d'Ivoire ɗo kadi, mi anndaa ko honno ɓenta o, ko honno ko ha, mi yejjitinde makko ne. Il a commencé de faire pagaille là-dessus. Didi B a pris le stade, il a montré, voilà l'homme. Si tawi ɗa anndi ya e Jani Alpha ko pièce e téléphone, faut prendre Bercy. Faut prendre une salle là-bas, Casino de Paris, là où Saifon va jouer. On va voir. Comme anndi, an ka naɓuɗa hoore ma non. An ka vrai ɓottereejo ko, a billahi wallahi tallahi. Ay ka lanɗo Pulaar, faut organiser un concert là-bas, tu vas voir. Ah non, suma e Jani Alpha, si tawi ko on pièce e téléphone. Faut prendre concert là-bas, on va voir. Qu'est-ce qui va passer? Sa sikki ko sulata ko rêva piiji. Aɗa yurmi. Wallahi, tu fais pitié. Wallahi, aɗa yurma jama on. Jama on no kirɗama. Ah, maintenant, fais concert là-bas, on va voir. Min tun mi sooday 50 tickets cadeau. Hay si tawi ko ɗi 100 euros, 100 euros, moi je paye 50 tickets. Faut faire concert là-bas, tu vas voir. A yurmi, hakkunde Allah. No, min e Jani min haɓa, min e Jani, en fait, nafi, en fait, goɗɗo ala. Ko woni a faama, Jani calculaama, tu n'es que, c'est-à-dire, an arɗon tun huylugol. C'est-à-dire, tu n'es pas important. C'est ça que je voulais te faire savoir. Tu n'es pas important. Wallay billay tallay, ko hay iwɓe Amérique, mi yi'i ɓe ka nder salle ton. Je l'ai vu là-bas. Ils font des snap là-bas, ils font des TikTok là-bas. J'ai vu. Miɗo e ñeññeli um petit ungo. Hein? Lui-même, il était dedans. Toi, tu n'es pas dedans. Tu parles quoi? Ah, hersini hoore ma. Renda pare. A yurmi jama o. En fait, naafi, en fait, goɗɗo alaa lan naatugol, en fait. Ko fii ɓiɓɓe am ɓen, en fait. Ah, ɓiɓɓe ma. Jooni, ɓiɓɓe am ɓen no wi ka woɗɗi, min, non, je reste avec les enfants. Ɓe nana Simba, il faut rentrer. Min, non, je reste avec mes enfants. Parce que Eh, o fenay, il n'avait pas le prix de ticket. Ɓiɓɓe makko homɓe? Hombo? Tawi anda wondi e goɗɗo. Ay, mi an e Jani Alpha. C'est comme puce e téléphone. Hay arnoɗa e 10 o naatayno. Même les boîtes les plus chères à Dakar, quand je viens, même si je suis avec 20 personnes, ils vont tous rentrer. Avec un salon VIP. Demande, ils vont te dire ça. Hara ko 10 000 personnes wonduɗa, quand tu viens dans un événement, tu vas rentrer avec ton groupe, vous rentrez. Si tu étais important. Sa ari e juulirde ɗo, ko ɗuɗɗo wo naatay, ka si woɓɓe daro ka yaasi. Ça, c'est quelque chose de clair. Arrête de faire semblant de faire ce que tu n'es pas. Mon frère, tu as tapé poteau. Tu as tapé poteau. Il a tapé poteau. Eh, ala, tu as tapé poteau. Menen ka men ala, o meɗen mari caméra on, goɗɗo addana men preuve palpable, e ñeña. Ɓe nana Simba, il faut rentrer. Min, non, je reste avec mes enfants. Parce que hankadi mi doit ka jouer. Hankadi mi yimata, en fait, quoi. Yawgol mi ndara Jani, mi towna fii makko, mi ɓanta mo pour toujours. Parce que si kadi mi towi ɓe, c'est une famille. On est comme une famille. Mais c'est Ndaarugol Mori Sanda ɓuranin mi hay ndaarugol ma a mettiti jama on. Waɗo maaya, anan continue yargol beere. Ba musidɓe on ɓela ndaarude. Hiɗen lottiri ɗo 9 minutes. Ɗo anndi déjà mi waɗino vidéo goo, oɗo waɗi ɗo 40 minutes. Des fois mi yiɗata feƴƴingol ɗo 1 heure de temps, 30 minutes, fii yo yimɓe ɓe yaw jokka golleeji mum. Parce que ɗon anndi tant que Payko Saare no ɗo, yimɓe ɓen no ɗo. Haray jama on haaɓata, ɓe sikkata jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. Ko ati kon weltanoɗen Général Mamadi Doumbouya e kala wonɗo landaarde telen Gabon. Ay ɗon anndi Général Mamadi Doumbouya, on ɗon bete. E no woodi ko yewte fii makko ko mari e nafa. Parce que jama on no jikkini ɗo huunde wootere e innugol ɗo, c'est les contributions de l'État. Ko artisijo hombo waɗi ɗo concert, ƴetti ɗin mbuuɗi ɗon darnani en l'école? Ko artisijo hombo waɗi ɗo concert, yimɓe ɓen ƴetti mbuuɗi mum ɗi yoɓi, o yahi o walliti ɗo nawnuɗo? Ɓe artisiɓe fop, c'est les contributions qu'il vit. Soit ko contribution jama o ma contribution l'État. Ça, je vous dis ça. Ɓee ɗo fop, kala mo contribuanaaka ɗo wuurata. Ko yore fenaande ɓe woni. C'est-à-dire, c'est des mendiants professionnels. Demandez-les parmi tous les artistes guinéens. Comme mo yahi Europe inni bon, ay Européen ɓe ɓen no sonji yo mi waɗa on ɗo concert gratuit. Quand je vois certains parler de Mamadi Doumbouya, je trouve déplorable. Parce que sans leur concert là, ils n'ont pas une autre vie. Ils ne peuvent pas décrocher un clip de 10 millions, 5 millions, 20 millions ici, sur YouTube. Ils n'ont pas cette capacité, ils n'ont pas cette influence. Ils ne peuvent pas le faire. Et sans l'opinion politicienne, quand ils ne profitent pas sur les statuts politiques, ils n'ont pas de fans. Ils passent par ethnique, ils passent par des prisonniers pour que les gens les soutiennent. Sinon, ils n'ont rien. Il n'y a aucun opérateur qui les soutient. Mi alana on ɗo ko birdi birdi woni ko ɓe jokki. Wule fale nara. Mais l'avenir nous dira qui est vrai, qui est faux. Parce que les Ivoiriens disent, les vrais artistes, c'est sur Apple Music. Ils n'ont pas dans les classes. Spotify, ils ne sont pas dans les classes. YouTube, ils ne sont pas dans les classes. Tu vois, non? On vous dit seulement comparaison n'a pas raison. Mais ces gens-là, ils n'existent pas, hein. Ils ne sont pas dans notre monde. Je vous dirai ça. Les artistes ivoiriens approuvent ça. D'ailleurs, ce que je vais vous dire ici, le 7 juin, tout le monde est invité à Casino de Paris. Saifon Baldé, L'homme de la situation, l'artiste du peuple, Saifon Balde appelle, on répond. L'enfant béni qui ne dit pas des mots. Allez voir, c'est là-bas que vous allez comprendre. Les autres ne font pas de la musique. Ils font que de la propagande. Alors, Saifon Balde invite tous les diasporas au Casino de Paris. Peut-être, si Dieu le veut, nous serons dans les parties. Même si nous ne serons pas là-bas, elle sera avec vous. E kala kadi arɗo, on tigi heɓa e teddungal, heɓa respect, heɓa ko duwa kon, tant que o yawtaali keeri ɗin. Haray ko anndingol jamaa on fow, hiɗen wontidi. Haray ko en gooto, nous sommes ensemble. Abu Umar la big up ma, haray ko anndingol on, on fow mon, ko yo jamaa on wakkilo, ko yo jamaa on détermino, ko yo jamaa on anndu vision o wanaa vision ji ɗiɗi, ko vision gooto. Ko ko yi'oton ɗoo fow no fanƴinkinoo, no monani Général Mamadi Doumbouya wulee falee naara. Ɓe fow ɓe wontiday e makko ko parce que ɓe heɓaali taw ko ɓe faalaa kon. Ce qui reste clair, comme je vous avais dit, à partir du 1er janvier 2025, moi je suis aux côtés du pouvoir. Kadi mi opposotaako laamu hannde kadi fii des individus mal intentionnés. Nous ne sommes pas des plaisantins. Alors, chers compatriotes, soyez déterminés, soyez motivés, soyez des gens qui n'ont pas peur de dire la vérité à qui que ce soit. On yii président UFDG, on yahi ɗo Mauritanie, ka frontière Rosso. Hay ndiyan ɓe waawanaano yimɓe ɓen ton. Si tawno wanno meɗen humpa preuve on. Général Mamadi Doumbouya, si ko kanko arno Rosso, wallay billay tallay Guinéenɓe ɓe weltotono. Guinéenɓe ɓe wonayno heureux. Guinéenɓe ɓen andayno way neɗɗo maɓɓe ari. Kono, elan andi président Mamadi Doumbouya, fewndo ni meɗen wadde fii o heɓu invitation Mauritanie. So o ari Mauritanie, lan andi o hewtay Rosso. No gasa ko menen yaadata. Vous allez comprendre ça. Général Mamadi Doumbouya, on va tout faire pour qu'il vienne à Rosso. Ayi, ayi. Ando Général Mamadi Doumbouya ko neɗɗo moƴƴo. Général Mamadi Doumbouya, c'est un président qui n'est pas comme les autres. Général Mamadi Doumbouya, il n'est pas ethno. Vous allez comprendre, il va venir. O aray o récupéra les citoyens guinéens, o waɗa une sorte pour les aider. Parce que lui, il n'est pas comme vous le pensez. C'est un homme. Il est digne. Il est déterminé. C'est un homme qui est là, qui est vraiment, c'est-à-dire, il est là pour la nation. Il n'est pas là pour une ethnie. Alors, je vais faire une vidéo pour ça, pour qu'il vienne à Rosso, pour qu'il aide les gens. Vous allez comprendre. Andite ko siɓɓe mon tun kali ɗon. C'est de vos voisins. Comprenez? Satti. Aray ko ɗum woni nder ton. Mono faala mono. Ɗin koy sonji koy. Kayɗa wo ko sonjiɓe no monani yimɓe. Les gens qui souffrent là, ils vont toujours faire une sorte de méchanceté. Donc, aray ko ɗum mi faala on anndingol, jama o yo wonu déterminé. Voilà, incendie à l'instant. Conakry kay no. Maintenant, ce qu'on apporte de l'eau, mais c'est difficile. Suma tun no suma, no suma, no suma, no suma. Accane men. Accane men, accane men, accane men. Allahu akbar. Conakry soma dala. Conakry soma dala. Les gars, il faut que ça cesse maintenant. Il faut que ça cesse. Voilà. Timi ittama ɗo nani. An miɗo wawma blokude ka. Voilà. Ko mi anda ko Sirajo Ba. Bonne soirée, hein. Voilà. Iwa nan ga. Yaha ka faalaɗa ton. Tu vois, non? Moi, je vous dis quelque chose. Ne force pas la situation. Moi, je cherche pas l'amour forcé. Ta yiɗan fii goɗɗo, yiɗan min pay ko zare. Si tawi min mi welatama, mi wallete iwa hakkunde men ga. Comprends, tu quittes ici. Parce que moi, ce que je vais vous dire, je n'attends pas quelque chose de vous. C'est très important à vous faire comprendre ça. Tagaaɗo on, ko ma o retena huunde wootere. Ta force fii yo mi yiɗe. Parce que mi waataama yiɗugol. Tu vois? Min ko goonga mi yiɗi, réalité mi faalaa ko ko faalaɗaa kon, ko ko nafata ma kon, min ko ɗum mi faalaa. Naa ko miijiɗaa kon, ko ko nafata ma kon, min ko ɗum mi wolanta ma. Mi wonaa e birdi birdiire, mono mana, e innugol, "Ben, a perdi, ma waɗi ɗum." Moi, je m'en fous de ça. C'est pas mon affaire. Déjà, ɗon ɗo yurmala, hakkunde Allah. Ini ni o vidéo mo mi sakkiti waɗugol, y a plus que 22 000 personnes qui suivent ça là-bas. O live ɗo 19 000 et quelques personnes no suivude. Moi, je m'en fous. Les vidéos, il y a 100 000 dans 2 heures de temps, 3 heures de temps. Je m'en fous, moi. C'est bien. Donc, on se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Inch'Allah, que Dieu vous protège tous. Haray ko ɗum. Ciao, ciao.